Olu sasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazo eziphambili. When we read section 26, 1A, B and C as they presently stand, it does not provide for a male to assume the surname of a female. Inkundla yomgaqo-seko ichophele isicelo samadoda amabini sokuba umthetho wokubhaliswa kwabazalwayo nababhubhileyo nothintela ukuba amadoda athathe ifani zamakhosikazi awo ungqinisiswe njengongekho mthethweni. Baza kufumana umtyhi omncinane abaqhuba izimoto njengoko esehla amaxabiso amafutha okuhamba iimoto ezinzulwini zobubusuku. Molweni okapha ekhaya, ndingapholisanga maseko mandigawuleni warhuqa. Amadoda amabini alwela ukuba athathe ifani zamakhosikazi awo alithabathele kwinkundla yomgaqo-seko iDabulawo. Le nkundla namhlanje ichophele isicelo sawo sokuba kungqinisiswe ukungabikho semthethweni komhlathi othile kumthetho wokubhaliswa kwabazalwayo nababhubhileyo. Lo mthetho awuvumeli ukuba indoda ithathe ifani yenkosikazi yayo. Ingaba umgaqo-nkqubo wokuqala ka-section 26 wokubhaliswa kokuzalwa nokubhubha kwabantu unocalucalulo olungathethelelekiyo nolunomkhethe ngokusilela ukunika abayeni ilungelo okanye ukukhetha ukuthabatha ifani yonkosikazi kuzinina. Abamangali abangabatshati ababini abazise esi sicelo enkundleni batshotsha entla phambi kwenkundla ngelithi ewe lo mgaqo-nkqubo uqatselisa umsantsa wokungalingani ngokwesini kweli. Kambe ke igqwetha uNelson Nellenberg SC omele abamangali utendalazise phambi kwenkundla wenjenje. The practice stems from the historic development and it's considered that it differentiates, and if there is no legitimate government objective or purpose that is served by that, it is discriminatory and it is objectionable and it is constitutionally invalid. Abamangali uYana Jordan noHenry van der Merwe kanye nabatshati uJess Donnelly Bondman noAndreas Nicholas Bondman bacele umngeli kumthetho kwinkundla ephakamileyo yecandelo laseFreystata. Oku kuza emva kokuba uvan der Merwe engavunyelwanga ukuba athabathe ifani yonkosikazi wakhe uJordan ze umnumzana Bondman akavunyelwa ukuba inxalenye yefani yakhe ibandakanye yonkosikazi wakhe uDonnelly. Lo gama ababatshati baye balinda ukungavumeleki ngokomgaqo-siseko okuza kuqinisekiswa inkundla ephezulu kwezobulungisa. If we were to make or rather confirm the declaration of constitutional invalidity, suspend for, is it 24 months, and keep quiet, would that not be a judicious exercise of the discretion that we have in terms of section 172(1)(b? Justice, that would leave a lot of people in limbo for a very long period of time. Ukanti ke isigwebo ngalomba sisankonyiwe. Umphathi wezombane uGqr Hosiyenzo Ramokgopa uthi inyukliya yenye indlela ezamandla kweli. Kwaqinisekisile ukuba i-Just Energy Transition iza kunika ingqwalasela kwiimfuno zelo uqinisekisa ukunikezelwa kwamandla okuthembekileyo kunye nokukhula koqoqosho. Umphathiswa wenze intetho ephambili kwi-Africa Energy Indaba eKapa. Inyukliya iseyinxalenye yomxube wamandla kweli. Oku kuthethwe ngumphathiswa wezombane uGqr Hosiyenzo Ramokgopa exelela abathunywa kwinkomfa yezamandla i-Africa Energy Indaba. We know that in the taxonomy of what constitute clean forms of energy, nuclear is there. It has always been there. I mean, there's science to prove that. And of course, G20 coming out of India and the climate negotiations at the COP have accepted this argument. And as South Africa, of course, will go back into the market with that 2,500 megawatts of nuclear capacity. But the point we are making is that we are seeing increasingly on the continent that there are reactors that are being built.
uMzantsi Afrika uzibophelele kwiphulo lokugqithisa amandla i-Just Energy Transition kodwa ngesantya esiza kuhambelana neemeko zeli. So we make the point that there is no single definition of what that transition is, but that transition must find expression within the context of the parameters of what each and every sovereign country can be able to afford. uRamokgopa uthi iimeko zehlabathi zidinga amanyathelo amakhulu naza kuthatyathwa luluntu lwehlabathi jikelele. Uqole ngelithi nanjengoko uMzantsi Afrika ukubongameli be-G20 uza kuphuhlisa izidingo zelizwekazi iAfrika. Uqoqosho lweli liyakhula nangona lukhula ngesantya esiphansi. Idatha ye-Stats SA ibonisa ukuba i-GDP yelizwe inyuke ngomyinge we-0.6% kwikhonda kulandela ukuhla nge-0.1% kwikhonda yesithathu. Ngamashishini amathathu kuphela kwalishumi abonise ukukhula okuhle phakathi kwekhonda yesithathu neyesine yonyaka u-2024. Elinqanaba lokukhula lisephantsi kakhulu ukuba lingenza igalelo elinentsingiselo ekusombululeni imicelimngeni yentlalo yezoqoqosho yelizwe. Iinkcukacha manani ze-Stats SA zibonisa ukuba ushishino lwezolimo, amahlathi kunye nawezokuloba zibe negalelo eliphambili ekukhuliseni uqoqosho, nto leyo eyenze ukukhula nge-17% ngelixa ibe negalelo le-0.4% kuqoqosho oluphezulu. Oku kubangelwe kukunyuka kwemisebenzi yezoqoqosho echazwe kwezityalo zasemasimini kunye nemveliso yezilwanyana. Agriculture expanded, and this was primarily because we saw a bit of an improvement in the weather conditions around the quarter that we are reporting on, which then led to a good harvest, specifically wheat, because it contributed largely to the performance of the sector in the quarter that we are reporting. Ingcali zezoqoqosho zithi nangona kubekho umnyinyiva kodwa qoqosho lusebuthathaka. This data is still reflecting a very weak economy. 7 out of the 10 economic sectors contracted in the fourth quarter relative to the third quarter of last year. An even bigger concern is the fact that for many sectors, real GDP was still lower in the fourth quarter of last year than before COVID. Ukukhula koqoqosho konyaka ka-2024 ngomyinge ka-0.6% kungaphantsi ko-0.8% kwingqikelelo yesebe lezezimali, ngelixa ukukhula kulindeleke ukuba kuphucuke kulo nyaka. Kukho inkxalabo ezijikeleze imeko ekhulayo nevela kuqoqosho lwehlabathi. We have had a situation now this year where we have these new headwinds that we are talking about. And so even though we were looking for a recovery, we're now looking at headwinds. We've just talked now about, for example, these tariffs that can disrupt trade. And that is something that is likely to affect. Isebe lezezimali lilindele ukuba uqoqosho lweli lukhule ngomyinge ka-1.9% kulo nyaka, luxhaswa kukuphuculwa kokuzithemba kwabatyali-zimali, ukunikezelwa kombane okuzinzileyo kunye nokunyuka kwamaxabiso okuphantsi kunye nezinga lenzala exhasa amakhaya kunye noshishino. Baza kufumana umtyho omncinane abaqhubi izimoto njengoko esehla amaxabiso amafutha okuhamba imoto ezinzulwini zobubusuku. Isebe lezimbiwa linqinile ukuba zombini iintlobo zepetroli ziza kwehla ngesenti ezisixhenxe ilitha. Kanti ezedizili intlobo enye yehla nge-17.5 cents, enye nge-23.5 cents ilitha. Kwangaxeshanye iparafini iza kwehla ngesenti ezisibhozo ilitha. Lo gama irhasela uhlobo lwe-LP iza kwehla ngesenti ezimbini ikilogram. Ngokukamnumzana Robert Make wesebe lezimbiwa, umnyinyiva kumaxabiso amafutha okuhamba kwemoto ubangelwa kukwehla kwexabiso leoli nexabiso lerandi elimandla. The slate levy remain unchanged at 0 cents per litre in the price structures of petrol and diesel. And IP Tracer Die levy decreased from 1 cent to 0.5 cents per litre, in line with the approval by the Minister, with the concurrence of the Minister of Finance. Ukanti usoqoqosho uDavid Ward uthi lamaxabiso okuhamba kwezithuthi akazukuchaphazela ifuthe lamandla emali okwangoku ngenxa yobuncinci balo. I think the Reserve Bank still is in a position where they can cut interest rates a little bit. So no change to the fuel price basically means no impact on inflation. Ngamboni zothutho ngendlela ukwamkela ukwehla kwamaxabiso ezithuthi. But obviously any decrease in fuel prices, whether it's petrol, diesel, which is the main fuel used in the transport industry, or illuminating paraffin,
or benzene, depending on what types of equipment is used, is always a good note to have. Kwinyanga ephelileyo ebethe funqu amaxabiso elepetrol nediesel. Kwalapha ezindabeni iqela labongikazi abaqeshwe nyakenye eMpuma Koloni limgxeke kabukhali urhulumente wephondo ngokuthatha amanyathelo akhokelele ekubeni baphulukane nemisebenzi yabo esisigxina. Kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Umququzeleli wekomiti yethutyana ANC KwaZulu-Natal uMnumzana Mike Mabuyakhulu uthi le komiti isandula ukutyunjwa iza kuqinisekisa uzinzo kurhulumente wephondo omanyano. Uqhube wathi bonelisekile ngamahlakani abo eGPU. Sesiyazi manje ukuthi abantu bashiya ngaziphi izathu. Okwethu ukuba siziqoqe sibuye siyosebenza sisebenzela abantu sisebenze kanye nabantu sizehlise sisebenze ngokwethembeka. Ubuholi be-ANC besikhashana KwaZulu-Natal buthi buqonda kahle kamhlophe umsebenzi osalele leli qembu ukuze likwazi ukubuyela emandleni. Labaholi beqembu bebesingathe umhlangano wabo uqala selokhu bakhethwa. Labaholi banikezwe umsebenzi ukuthi bakhe kabusha iqembu baphinde balungiselele iqembu ukuba likwazi ukuya ukhethweni lohulumeni bezindawo. Umnumzana uMike Mabuyakhulu ongomunye walabaholi uthi into esemqoka kulolu hlaka ukuqinisekisa ke uzinzo kuhulumeni wobumbano wesifundazwe. Sanelisekile ngalamaqembu esibambisene nawo. Ngawo ke asikwazi ukungena kwezinye izinto zabanye abantu. Okwamanje sisazobheka ukuthi sisebenza sonke lapha kuhulumeni wobumbano sikwazi ukwenzela abantu idingo sibeka abantu phambili. uMabuyakhulu uthi ke lolu hlaka lwesikhashana oluqokiwe ukuhola iqembu esifundazweni lizoqinisekisa ukuthi bonke labo abasesikhundleni zikahulumeni bawenza ngendlela umsebenzi wabo. Kulindeleke ukuthi ke abaholi balolu hlaka basingathe isithangami sabe izindaba kusasa. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC eseThekwini. Iqela labongikazi benkonzo zoluntu abaqeshwe kunyaka ophele eMpuma Koloni limgxeke kabukhali urhulumente wephondo ngokuthatha amanyathelo akhokelele ekubeni baphulukane nemisebenzi yabo esisigxina. Abamongikazi baqhankqalaze ngaphandle kwe-ofisi yenkulu baphathiswa benyanzelisa ukufumana imisebenzi esisigxina njengoko benesivumelwano sengqesho senyanga ezili-12 nesiphelelwayo kule nyanga. Kwakhona iqela labasebenzi bezempilo lifuna imisebenzi yesigxina kwisebe lezempilo kweliphondo. Abamongikazi bathyola ngelithi bafumene umbiko wokuba abazoqeshwa lisebe lezempilo yakuphela icontract yabo nelisebe. Bathi esisiqebo sakunyusa umsebenzi womongikazi kwizibhedlele nakwikliniki. These are some of the things that led to legal hazards, leading to the department to face litigations. It is not necessarily negligence, but it is having people close to retirement, having burnt out, tired because of working in short-staffed areas. Now, the department is not making plans to hire young and energetic nurses who are eager and enthusiastic to serve the communities. Kanti abanye bathi iyaxhalabisa le meko bajongene nayo nanjengoko izakuchaphazela iintsapho zabo kwanezakhono zabo zokugxotha ikati eziko. Abanye bethu baphuma ezilalini. Ii-situations amakhaya wethu zikwindlela nje engathethekiyo. So ngale period anyana abanye bakwazile utshintsha but ngoxa iphinde yoba unemployed kuzawuthwani kokwabo. Imenyano yabasebenzi Democratic Nurses Organization of South Africa ithi kuyadanisa ukubona abasebenzi bezempilo besithi qolo ukuqhankqalazela imiba yengqesho kweli phondo. Iyacela sibongoza ku-department ikubona ukubaluleka kwalento. Abo bathe basuka emisebenzini bebeka phansi bethatha umhlala phansi nabo bathatha umhlala phansi iminyaka ingekafiki bangabuyiselwa ngepost ebezinothi zincedise lamanesi matsha akwaziyo ujongana nobuxhakaxhaka obukhoyo. Iofisi yenkulu baphathiswa ithembise abamongikazi ukuba iza kufakana imilomo kwakunye nomphathiswa wezempilo ephondweni uNtandokazi Chapha zebabuye nempendulo kwiintsuku ezili-14 zokusebenza ezizayo. NginguSidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndisebhisho.
Igqwetha labalawuli bendawo yomjuxuzo ebusuku izenzo umnumzana Zola Majavu lithi umniniyo ucela uxolo ngokunyashwa kwamalungelo oluntu okwenzeke kwindawo yakhe yoshishino lomjuxuzo wasebusuku ePitoli. Amapolisa afumene omnye umuntu ekutsholwa ukuba wangcungcuthekiswa sezigantsonso zelishishini into leyo yenza ukuba inani elipheleleyo lamaxhoba libe sixhenxe. Umnumzana Majavu uthi lowo ammeleyo ukulungela ukuphendula thabatha uxanduva kwaye ajongane ngokupheleleyo nengalo yomthetho. Uqweqwe lommeli luthi umoyela uyaxolisa kakhulu ngalesigameko esenzeke endaweni yokucima ukoma esaba undaba mlonyeni eZanzo. He apologizes to those whose human rights have been trampled upon unreservedly, to the extent that these atrocities were perpetuated at an establishment of which he is a director. Umajavu uthi umoyela wayengekho ngesikhathi kwenzeka lesigameko futhi akazange athume umuntu. He does not condone those acts. In fact, he condemns them in the strongest possible terms. The limitation and constraint currently is that we do not want to place in the public domain that which he shares and continues to share with the law enforcement agencies. Uthi lesithanga makusona nje sokuthi kuzokhangiswa abantu bagcotshwe ngodaka emehlweni ngalesigameko esethusa abaningi. Uthi umoyela uyasebenzisana ke namaphoyisa futhi akayibone ngaphezulu komthetho. Izazi zomthetho zithi nakuba umnikazi wendawo eziqhathulula ethi alikho nhlobo iqhaza abanalo kulokhu kodwa isulu zalesigameko isengammangalela enkantolo. Ngabe ngokombango noma icala lombango bangakwazi ukuthi ke bethole benecala beze kumele bekhokhe isixephezelo ngoba labafethu laba bahlukumezekile nangokomqondo uyabona ukuthi babesaba nokuthi bebike emaphoyiseni. Yikho ke ngibheka ukuthi mhlawumbe uma bebe nabameli abazobhekisa zonke lezi zinto necala ezombango lingagcina likhona ke sekungaphendula kabezenza uklapho. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Ingqina lesibini kulipolisa libiziwe ukuba linike ubungqina kwityala likaJocelyn Smith kwinkundla ephakamileyo yaseSaldanha Bay. Sele kuqenqeleke unyaka uJocelyn oneminyaka esixhenxe walahleka. Ipolisa lesibini kulawo aqala ufika kwindawo yesehlo linikezele ngobungqina obuchancatha kobo bukaxa wakhe. Lichazele inkundla ukuba umama kaJocelyn uKelly Smith wabanika ingxelo ezingafaniyo malunga nalapho wagqibela khona ukubona umntwana wakhe. Umbuso ubanga ngelithi le ntwazana yaxhwilwa yaze yathutyeleziswa ngongekho mthethweni. uKelly iqabane lakhe uJacquina Police noStefan van Ryn basemaplangeni malunga nokuduka kukaJocelyn. Ubungqina balamapolisa bukwathe umama kaJocelyn wayetshiseka kubona iqabane lakhe ngethuba kukhangelwa umntwana. When they met with Kelly, she looked calm. She didn't look like someone who's hysterical. She was not hysterical, like someone who's just lost a child. They went around searching for the child. Later on, they met during the search during the night. They met with Kelly's boyfriend, Buddha. And one thing he said was that she was almost in tears, very happy to see her boyfriend. Uluntu lwaseSaldanha Bay lufuna impendulo. Sineminqweno nemithandazo kakhulu yoba angakabhaqeka umntana uba usaphila noba ke akasaphili kodwa ke we wish ba at least information yoba whereabouts zakhe zindawoni afumaneke. Ukuduka kukaJocelyn kwaba ngundaba mlonyeni kweli. Eyona nto yothusa umzi sisithyolo sokubandakanyeka kukanina. Elityala kulindeleke liqhube de kube sepheleni kwale nyanga. Kwindaba zeSABC ndingusiphiwe Wobasi eSaldanha Bay kummandla weWest Coast. Namhlanje kwinkqubo ye-cutting edge kudandalazwa izityholo zokuba kwiYunivesithi yaseWits abacoci nonogada abaxelelwa ukuba bahlawule ukuze baqeshwe. Bukela i-cutting edge kweli jelo le-SABC 1 ngesithoba ngokuhlwanje. Kungakhalitsika izulu liyazisa akutsho mntu ukuba kuyanetha eRhawutini uyalandela ukholosa nemozulu khona ntini.
Ohlangana amafulivu micamako basemva nje ivumile nje kunonkanyezini nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla ke phawuleka mbukela into yokubana noko lithe rhwelele ngamafu phaa kwindawo ezikommangalisweni kanti ke ngamathuba amahle noko emvula esingathi singawalindela kaloku phaa kwindawo ezikumantla kompuma koloni naphaa ko-Upington sixaneneze zenje njalo ke mbukeli ukunyela ngasentle phaa koPitoli kanti ke imvula nomoya ngomso ke phawuleka mbukela into yokubana xa sivuka ngenjixuku xa sawuvuka nezibhaxu zenkungu umbukeli phaa kwindawo ezigudlunxeme koogqirhberha ziqhelele ziqonde kaloku mbukeli naphana kaloku koomazweni kanti zidale ke mbukeli namathuba amahle emvula singalibelanga ke mbukeli nakwindawo ezigudlunxeme eziya kumantla kaloku phaa koKapa Lodumo zikhona kaloku nezibhaxu zenkungu into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo uSouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa uba kaloku mbukeli singalindela indudumo ezimandla kaloku mbukeli kwindawo eziphaa kumbindi phaa koogqirhberha nakwindawo ezikumzantsi phaa koBloemfontein kananjalo ngomso ziyaqhubeka ezandudumo zimandla zindawo kaloku ezikumantla phaa kwindaba ezixananazileyo phaa kokuphumlela ziqhubeke zenje njalo zichaphazele kakhulu kwandonga ziyaduma naphaa kwindawo ezikumazantsi ko-Upington ngoku sawujonga amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa xa sathi sinyuke sijonge phaa koMusina kuyaphawuleka into yokubana ngu-21 degrees Richards Bay bengu-20 eThekwini bengu-24 xa sawungena phaa koSinuka esajonisi ngu-20 singene ke mbukeli phaa koMount Frere singene koQumbu koTsolo koMthatha singayilibalanga ilibode ke lokhu mbukeli singayilibalanga naphaa koMampontweni singene kaloku phaa kooXelinxa naphaa koNamangqamzeni khona ku-18 degrees eMonti bengu-22 eMakhanda neCraddock babambene ngamanqaku ngaye u-18 degrees ngomso lithande ukufudumala kwindawo ezininzi ligqatsa ubhobhoyi imbukeli phaa koosajonisi babambene ngamanqaku neThekwini ngo-29 degrees kanti xa songena phaa kooKamani naphaa kooCraddock uyabonakala into yoba babambene ngamanqaku ngo-33 degrees lifudumale kakhulu nakwindawo ezikombindi phaa koDR ibe nguye u-32 mazixhuma ingqawe emaxhekweni xhosini.